Malgré l'avertissement du guetteur, tu vois cette brouette rouge comme elle était voilà 3 siècles. Et c'est pourquoi nous manquons d'air. D'un peu de temps avant la pioche et le ciment, parce qu'entre-temps, dans nos cabanes d'ouvriers, la manivelle qui sert à monter l'eau du puits détruit le souvenir d'un lieu où les mots citent ce qu'ils traversent. Il te faudra construire un pont, encore un autre, proportionnel au déclin, à l'empreinte qu'il nous laisse pour faire le pas suivant. Écrire en l'absence de livre, le poing fermé sur la vitesse des lettres à déplacer ce qu'elles formulent, jusqu'à la note qui retient la pliure, mémorise la saillie. La vie, chaque soir, écrit le nom du lieu où elle se vide. L'heure et l'instant où, écrivant cette perte, la dispersion fait barrage. Reporte tout antécédent à devenir une cible pour demain, quand des oiseaux, en s'envolant, feront tomber des masques. Aucune fête, la place se vide. Je refuse de me pencher à la fenêtre. Terre sans équivalent pour mériter un auditoire. Une autre espèce que soi en retour dans la lettre. Je note les mouvements sans le corps qui les déroule. Pas de profondeur, mais, déterminée par des écarts, une relation, consentie par oubli, affaissement, intersection. L'ordre caché au creux d'un arbre mort sert de levier pour faire tomber les murs. L'écoulement des eaux retarde le blanchiment des os. Le corps jeté dans une citerne. Multiplié par écho, volontaire à nouveau. Avoir marché trop loin pour revenir à la maison, une nuit sans lune, cette confusion où s'est dressé le camp malgré l'hiver. Des coups de griffe sur un mur mutilent la chair. L'énigme est en morceaux dans le jardin. Une balançoire découvre son langage en refusant l'image donnée par son mot. Le temps des messagers fut un oubli, un partage puis un retrait des noms. Des poignées de main soudaines et à heure fixe qui préparaient l'attente. L'organisation du regard pendant le sommeil, comme on dispose dans la chambre des cubes pour l'enfant. La bride aura glissé du cheval. Et par crainte d'une bascule, on plante des bâtons pour signaler aux voyageurs que si rien ne bouge encore, la marche a déjà commencé. Pourtant, la neige durcit encore sur les hauteurs.